Jika ada hewan memiliki mata seperti manusia, jangan mendekat. Di legenda suku Navajo, Amerika Utara, ada makhluk menyeramkan bernama Skinwalker. Ia bukan hantu, tapi manusia yang melakukan ritual gelap. Ritual itu memberinya kemampuan berubah jadi hewan, seperti serigala, anjing, rusa, bahkan burung besar. Namun, ada ciri yang tidak bisa ia sembunyikan, yaitu matanya. Tatapannya terasa seperti manusia. Percaya atau tidak, ini hanyalah tak kasat mata.